Junta, building better Africa. Mina kuti achero mwana bakonde banga. Mwana kubwebwe yake sina kajebo nibwe. Tataona kusowa kwa mwana wanga. Akapezeka kuti mwana ndilibe kupita ugogo wake kuti akafotokozere mwana nyumba mulibe. Chitsokozo chinali chotsekera mkati. Koma chili momwemo ndithu ajachiro chotsaka pili mwana kutsagula kunkayang'ana mwana pokauza gogo wake pamene akabva kuti mwana akulirira no pakhonde pa pamene sisire pampasa ndona umwe ndadzuka uzimene wanga ndikuliwe Milias na mwana ndilibe kuti wafika babalaza apo ndakuli yayi basi ndagwira chitseko ndona chorani chotseka umwe ratsagula chitseko chija udzera na mai kuti mai ndagwira ndimubulira mwana mwadzuka meyanga wangwamburani kwambotutsana boku umwe rabi kunditula kundikokera kunja ngambo ndibunthana ndibuntha lero. Aha, akupunthani lero dzulo anakwanisa umarivetse kukoma ule murudi beleke asikendi yakova mwariyo sabase ndikuti okuti ndamumfera kumaso nonse amene mukutitsata ku balanso semanal mujati mafotokozera kuti ndi ulendo wa ku Flotia localidade ya Mang'ani kumene konsitikave nkhani ziwiri zitatu pa zimene zachitika chifukwa tinangomvetsera kuti mwana wasowa koma ukamba kufotokoza kuti atanasowa m'matsenga ndi osowetsa mwanayonso anthu ndikunzindikira. Apa nopa tili ndi amayi amene mukuona pambaliwa ndi amayi ake a mwana amene anasowayo ndipo mwana amene anasowayo ndi uyu amene akuyamwa tiva kuti anasowa nthawi yanji koma mnyamata amene akufotokoza kuti sayendayi adakakwawa chabe koma kuti anasowa pakati pa usiku anthu akugona. Iwo ndi amene ati atifotokozere tsatanetsatane mwina mosachulukitsa gagandiwa kumayambiriro dzina lija ndinu ndani? Alfonsina ndani? Alfonsina Evaristo kumakhala mmodzi mwa muno mwa Flotia. Tatifotokozerani mwana ameneyo dzina lake ndi ndani? Filipe amene angakhale wa zaka zingati? Alibe chabe koma miyezi chabe. Tikufa kuti dzulo Filipe ameneyu anasowa wakapezeka ali ku nyumba kwa munthu wina ndi zona zimenezo inali chamantha yanji 11 o'clock ya usiku pamene iye anasowa ndi kuti mutagona kapena mukudya chakudya kuti azisowa ndi kuti mutani mukucheza tizagona mutagona inu ndi bambo ake mwanayo? Ayi inuyo ndi m'bale wanu chabwino bambo ake mwana analipo? Aha, kusinyeza kuti inu muli pachiwiri iwo anali kwa akazi wako ndiye pambuyo poti inu mwagona ndi ndani wanu ndi mchimwene wanu nyumba yomwe yonso ndi mwanayo kusinyeza kuti mchimwene wanu anali chipinda china inunso chipinda chanu. Chabwino kuti mudzazindikire kuti mwana wasowa zinakhala bwanji tatifotokozerani pamene nakanga muri ndilolo nalolo then tatutumubani sisire pampasa ndona mwana bali umwe ndadzuka uzimene wanga ndikuliwe Milias na mwana ndilibe kuti wafika babalaza apo ndakuti yayi basi ndagwira chitseko ndona chorani chotseka umwe ratsagula chitseko chija udzera na mai kuti mai ndagwira ndimubulira mwana mwadzuka meyanga wangwamburani kwambotutsana boku umwe rabiro meneko kampezedi mwana yakurani akulira anali pakhonde kubirino bashani bakhumula wala nyumbayo umwe amina kuladi gulu la wanthu pamene paja kuchita odi nyumba momwe osavumira ayi umwadzi akugudera achemwali wawo ayi zosavumira nkomwe asina nthawi imene napita na anthu nokuti nakambe nokasulano shani akambe nokasulano mpanda ano nyumba yoyo umwadzi yankhule kuno kuti ayi nesinduzirani zimenezo sinduzidziwa ayi ndagona kalekale ndinali kuti ndinali kumowa mwake so ndumaliza pompano ndeneno analibe no mambiri simayankhulana ngasinine na febwa nakhala ano mayang'anirano zomwe amapanga anthu. Inu chitsekere ni chitseko mmene munagonera chinali choncho ndithu? Inali chotseka. Kumabe maganizano dzobwerera ndi bwanji kuti mukalondole kumene kupambo poti munadzutsa anthu pa banja pa? Mwana mama alira ano mwanayo. Munafana mwana kulira? Kulira kulimalira no nyumba kumene koko. Pamene munalondola nkumampeza pakhonde. Ali lambalale pakhonde amuliyonsa kwawasi mumokhalira ngoti. Mwene ndakafika nefeno ndimona mmene okwawa no tsetserekera no musi no kudzamba no tani kwamba no lira no mina nadzona na anthu. Munthu amene yoyo ndi mzibale tsano ndi mmafuko? Ndi mmafuko mpakhomo pompano. Mpakhomo pompano.
iya tathokoza potifotokozera pa zimene inuyo mukutha kudziwa. Koma tikumvetsera kuti ati nyumba yafika yotenthedwa kumeneko munthu yonse atopangidwa chipongwe kufika potemedwa ndi zona. Ndikutemedwa kono ndi bombo wanga amakasula shani amakasula mpanda usadzona kuti ona nayi mane pakhumula chijela chitseko ndeno pene ono ndadzapuluza nkwarani nkwatsema wa ababa iwo amakasula mpanda kuti akwanise kulowa kuti wawa duduluze kuti ali kukeno kunja. Chabwino iya mwina malume sizithu kadawale ndikukhala ndi mafunso awiri atatu kwa amayi ake amwana ameneyo amene anasowa dzulo. Aitu mafunso awiri atatu ine ndilibe ndingothokoza chifukwa cha kumasuka kwanu komanso zonse zimene mwafotokoza papa nzomvetsetseka ndithu. Koma mukuganiza kuti mwana amene anadzansotsali m'matsenga kapena mwina kulowa nyumbamo kudzachita kunyamula nkumapita naye? Ayi ndi m'matsenga anchifona kuti chitseko chinali chotani chotseka. Pano muli naye akuyamwa sakuonetsa zizindikiro zina zake zofoka ndi zina zote. Ino siku bonde anatentha no tuvi ndeno nadzuka anokuntani kumpatsa makwala kumwetsa. Bambo wake uthenga akudze poti mwafotokoza kale kuti ndinu achiwiri inu. Anabwera ndi usiku bombo wake ndawali pompano. Iya ndathokoza. Mwana amene ndi wanambala bwanji kubadwa? Wanambala 3. Wanambala 3. Iya tathokoza zabwino zonse kumapita dzina liche mwati ndinu ndani? Ziko mukwambiri. Pesaka ndithu konkuno ku Flotia localidade ya Mang'ani pa nkhani imeneyi yokhudzana ndi mwana amene akuganiziridwa kuti anasowa m'matsenga wakapezeka ku nyumba kwa munthu wina. Inali chama pa 11 za usiku tili ndi bambo ake a mwana titamva kuti uthenga anaulandira bwanji popeza kuti iwowa akufotokoza kuti ali ndi mabanja awiri. Nthawi imene mwana amasowa ndi nkuti iwowa ali ku banja loyamba lalikulu. Mwina kumambiriro kwenikweni tikudziweni dzina lanu? Ine dzina langa ndine Seliro Araujo Atanazi. Mmachokera mudzimo muno mwa Flotia. Tatifotokozerani ati mwana wanu anasowa tayankhula nanso ndi akazi anu uthenga munaulandira bwanji kuti ati mwana wasowa? Uthenga ndadzaulandira dzulo nadzapita ku maliroko mcheza. Pakati napita ku maliroko ndikuti ndikumvera ndithunthula. Ndiye kumene kuja ndadzabwera. Leno ku nyumbako ndadzagona nomwe changu. Ndadzangona no wanthu pakhumvano akubwera udzandifotokozera zoti mwana wasowa koma wapezekera pa khonde pa bambo ake amati andede. Itu kenaka mutalendera uthenga umene kulopezekera kwa andede munapanga kuzotani pamenepo kuti mwana afike sipobwerera no mpaka ku nyumba? Pamene paja ndinadzadzuka ndiye nditadzadzuka ndinadzabwera. Ndadzabwera pamene no ndadzaona pamene anali mwanawo paufupi ndi pakhomo pa nyumbayo njampanda. Ndiye mwanayo anadzalowa ku mpandawo pamene popono ndadzangoona nkodzo pamene iyeyo mwana amalirira. Debe ineyo ndadzakhala ova chisoni polingalira ndi msinkhu wa mwanayo. Ndi mwanayo analofoka kwambiri. Ndeno zadzandikhudza kwambiri ne. Ndandede mudayamba nako mumaganizirako kunkhani za ufiti pali zifukwa zina zake? Ndandedewo ndineyo palibe zifukwa zina zilizonse koma kumbali yokhaya ufitiyo anapezeka abana misinkhu nkhaliwe mukumuona. Mwana amene tikumuona koyo alipo anthu angapo pa mudzipa amene adawawulula kuti ifetu ndiforopa abambo awawa amatiphunzitsa ufiti. Adawawululako chakaso chonchino adawawulula kuti andede amatiphunzitsa ufiti. Amatiphunzitsa ufiti ndipo mtengo uwu pali mtengo ino wake umene oti are umene amawulukira ino wakewo aliwo nawo kumaulula zimene zozo. Neno anthu zimene zijasama zigwiritsa ntchito. Leno koma adzati ataona kusowa kwa mwana wanga akapezeka kuti mwana ndilibe kupita ugogo wake kuti akafotokozere ino mwana nyumba mulibe chitsekoso chinali chotsekera mkati. Koma chili momwemo ndithu ajayiro chotsa kapiri mwana kutsagula kunkayang'ana mwana pokauza gogo wake pamene akava kuti mwana akulirira no pakhonde pa abambo amene. Ndete kufa kuti anthu okwiya akatenthera nyumba mkulu amene? Zimene sindikukhulupirira fanta imene ndachoka ineyo ndikuti abambo aligone muti momwemo kodi adakhala anthu okwiya adakachotsa chitseko nkutentha bwino nyumbayo. Koma abambo pofuna kudziteteza achotsa nkutentha basi pamene no pafuna kudzitetezera kuonetsa kuti achotsa nkutentha sokha nyumbayo cholinga zina kuti anthu okwiya anditenthera nyumba ngati mwambo umodzi wofuna kudzitetezera kunkhani imene kudzipulumutsa.
Chabwino zidachitikako mwana wana daso wako zidachitikako kapena kuyamba zimene. Kuyamba. Iya mungakhale mwina ndi uthenga wapadera ofuna kufotokozera anthu onse amene akutimvera pa wireless zokhudzana ndi nkhani imene. Ineyo uthenga wambiri ndilibe koma ndinongodzimvera chisoni kuona nditsinkhula mwanayo mwana oti sayendanso mtundu otali koma akapezeka kuti wachoka kubere kwa mayi yake ndi akapezeka pakhonde mkhonde osati pakhonde koma lomanga ndithu kupeza kuti mwana uja akumdzilirira amene adzazindikira mayi yake adzaona kuti mwana palibe ndi akampezano pakhonde ngakhale angakani nangano mwanayo anapezeka bwanji mwana oti nyumbaso munali motseka zimene zakhala zondikhudza kwambiri. Dzina lija ndinda? Serilo Araújo Atanazi. Serilo Atanazio ndi amene ndithu bambo yake ya mwana kufotokozapo ziwiri zitatu. Mukhalepo kuti tikutengereni ku nyumba kumene kuti tione kuti mwanayo anasowa bwanji, nyumba imene amapumula usiku. Takhala ndi pompo. Panopa tili nyumba mmene agonekedwa madala ovulalawo poganiziridwa kuti anakaswetsa mwana. Ndi nyumba mmene tikupezekera muno ndi mwashe mwali wawo popeza kuti nyumba yawo yatenthedwa. Ndi tikufuna ticheze nawo titamva kuti chinachitika ndi chiyani. Takhala ndi pompo. Papa ntakudziwani dzina lanu? Tadeu Jeremia. Ndino ndani? Tadeu Jeremia. Tadeu Jeremia mmadziwika nkuti ndani mmudzi muno? Mmadziwika ndi dzina la Tadeu basi? Tatifotokozerani tikuonani ndi mabala mmutumu nkhope magazi athembelera chonchi. Chachitika ndi chiyani kuti mudzipezeka ndi mabala amenewa? Ine chimene chachitika sindichidziwa china chilichonse ndinaledzera mowa ndipo mmangogondeka ndendagona adzangona so anthu ali ndi chonchi adzadzana pa nyumba kaniza pa nyumba pano pachitika bwanji pamene akuti adzalola mwana pakhonde panga. Mwanayo kabwebwe yake sina kadziwe bwinobwino. Koma ino munaledzera muri mamamomo wanje kachasu mamamomo kachasu munaledzera simadzowa chimene mochita momangogosonoka mangogondeka ndiponso bwerako ndabwera ndidzandidzandi udzamfira kugona. Ndi pamene ati adzalola mwana pa nyumba panga inosazidziwa ati nali nthawi yanji imene usiku masana kumawa? Unali usiku. Unali usiku imene ati adzalola mwana pa nyumba panga. Club Junta, building better Africa. Usiku masana kumawa? Unali usiku. Unali usiku imene ati adzalola mwana pa nyumba panga. Ndiye mabala amene wakuti abwere chachitika ndi chiyani? Ndi anthu okuya akutemani? Anu ake ya mwanawo. Ndi amene akutemani? Adzandipeza ndili nyumbamo ndigoneso. Achita kusololani? Adzandipeza ndithu anthu ali ndi choncho basi ino kutsegula chitseko kundikokera panja akanditemera nyumba momo kundikokera kunja nkambo kundipunthana ndipuntha lero. Kukupunthani akupunthani lero dzulo anakwanisa kusololani nyumbamo kunditemano kukutemani pa dzanja panso dzulo anakutemani pa dzanja apa ndi pamene papa ndi pamene panso apa. Chabwino nyumba yatentha liti? Atenthanso dzulo lomwelo kapena atentha lero kumawa? Usiku umwewo pamene akutenthera nyumbayo. Pamene choka nomene kudzalo nyumba mwaje mwalimu. Mabala amene munapita nawo kuchipatala kuti mukalandire thandizo popeza kuti m'manja amene akutemani ndi modutsa mitsempha amenemu komanso murumu modutsa mitsempha zina zotero munapita kuchipatala kuti mukalandire thandizo la mankhwala? Sinapita kuchigonecho dzulo chompumpu pompano basi mpaka ni panopa. Amakutemani ndi chiyani? Ndi mpeno umene. Ndi mpeno umene amakutemani nawo. Koma zoti munakaswetsa mwana Filipe mukana ndi zabodza zimenezo? Zabodza zenizeni sindizidziwaso nkuti ntaledzera kwambiri. Simunapite kukantenga mwina chifukwa choledzera kwakagudula nyumba nkutenga nkubweretsa nyumbamo? Kuli ntaledzera. Nkhani imene mangogosondeka. Mangosonoka. Nkhani imene akukamba anthu zaufiti akuna mizirani? Andina mizira kwambiri. Ino simuramba yayi? Pang'ono. Chabwino. Iyayi ndikuyankhula kwa bambo amene kufotokoza kuti sakudziwa nkhani ine iliyonse dzulo anamwamo wakachaso analedzera mango kwasokha kana akapita ku nyumba kukagona. Pambuyo pake pakati pa usiku ndi amene anthu akubanja amabwera kuti apeza mwana nkhonde mwa iwowa mpaka nikufika powatema ngati imene mukuwaonera mabalamo akufotokoza okha pa nkhani imeneyi. Ndebe talolani kuti ticheze ndi mwakubanja oyimira madala amene tife kuti chimene akudziwapo ndi chiyani nanga kuganiza bwanji kuti madalawa awatengere ku chipatala cholinga chakuti akalandire thandizo la mankhwala.
njelo okhudzana ndi madala amene apangidwa chipongwe chimenechi mukhoza kuona tili ndi nkhope ya mayi komanso nkhope ya abambo amenewa ndi amene akuyimiranso kubanja kwa madala amene watifotokozera kuti uthenga anawulendera bwanji kuti abambo amenewa avulazidwa kapena analandira bwanji kuti kunyumba kwako kwapezeka mwana kapena analandira bwanji kuti kunyumbako kwatenthedwa. Mama, dzina ndi ndani? Amata Jeremia amakhala konkuno ku Florida. Inu tatifotokozera ndikuona achibale anu ndani amene Ashimone wanga. tiona avulazidwa atu mutumu komanso manja amu ndithu ali ndi mabala akuti zinakhala bwanji dzulo usiku. Aradzapeza mwana pakumopo paiwo apa ine sayijoka ndidzutsa ndi usiku. Akunena kuti jena rizo radzukani bapanyi baba berani ngo arare arola mwana aruvare deu. Ndendura arola mwana ndi akuti andaza nditsaso ndi ava. Ndendura ine nokungo dzamba ndikopita ndikapeza mwana ali pautero upo. Ndendura nazimai mtengeni mwana mufunditse. Ngasimodza mpeza pakopa opa iwo ali nyumba ndatenga anati fesi tenga nurandi tutengeni mphepo ngokumbuyo ngosenda asomanayo ngosenda mwanayo ngosenda anapesekede pa nyumba pa chimwana nuwa pakumopo inena kubwera ndikuti ngame ndavala ngasini nadzuka osavala na chiro nkhala nditodzumutsa ine kupita nokavala ndiyena antiona anakhala pepopo ndanya kwa abwera ndabanja kudzati chotsana kuti ayi izizi tifusa mara apita kwa mfumu metapita kwa mfumu kuwasanena kuti mungakhazikitse basa bambo akachita uyu akanene chimodzi nendupita kunsonkhano kuvira ndiyeno ine nkamva zimene akanena abambo mudzandifuruzira mava kabwera kuvira ndapita kunsonkhano afumu ndiye avanaro vana kuti akatengena chimwe vano kudzarani ndidzagwirizane navo newowa ndi anthu abanja awo akabwera atapita munda atakazinga nkhane munda simunakhalibe pamodzi noye kuti mwana kulisikhala bwanji sinakhale pamodzi ilanya kwa atapita mundano koma pa nkhani ya mabala ali mukuona bwanji simudakatha mwina kuthamanga nawo kuchipatala kuti akalandira thandizo la mankhwala palibe mmodzi amene angathe kuwaperekeza ngasini madikira kuti anya kwa amatadza afusere lolo madikira anya kwa bawo amene adzakulira banja kuti adzane kuti nopita nono kuchipatala ndiye atapita nokuti kumunda akazenga munda kuchileko inonso simungathe kufotokozera zina zizonse kuti mwana uja muna nambwera kudzamuponyadi mwina kapena kusakonera nukondo muno dzamuponya kapena kuti anakantengaso matsenga simungathe kufotokozera chilichonse ndithu ikweyo adzamponya kwesana dzamponya ife siluzidziva ifuna adzakayo ndidzutsa ndadzaka pezadi mwana yali pakhomopo yakayo ndidzutsa anavala chani mwanayo dzova dzake dzili mthupimu zonse dzili mthupimu sonkachipeka kajuziko satamvekaso atangonkazikapoterepa iwo nakupita kuti ndatsa kuti mwana motseka nyumbamo iwo ali nkatimo mwana yali panje pakhomopo uno aranaledzera chimwana analedzera ati kwa basi mosamakapatsa sima sanalandirani sima yapsha momwemo sima naphikira sima kwapatsa madzulo sanadye bwezaja lero kapena kodi ati amagonokha nyumbamo amagonokha akazi awo aleka ngwa kuncheza anali kuncheza kusonyeza kuti ana wawonso wena ali kuncheza konse ana ali kuncheza umene akazi omwe ali kumweko adango apirikitse amene masamalira ndinu basino ali ndi nthawi yochuluka bwanji ali pa mzipa banja litathawa adabwera nkanthawi imene iro kondidawamvera ndi nyumba imene amakhala mayi aka Filipe bambo aka Filipe komanso Filipe amagona nyumba mmenemo amene mukuona pawa ndi agogo wake amphongo akuchimuna chitseko ndi chimenechi mwina mutasuntha pang'ono agogo chitseko ndi chimenechi chinali chokoloweka ndithu m'madzi amene amakolowekera kumudzi kumakhala akapili mwanawo nthawi zina zake amakonda kukhala amisomali ngati mmene mukuoneramu akatseka bwinobwino amatha kukoloweka ndi msomali usinde kuti ulipo umodzi ilipo iwilinso chifukwa mtundamo muli wina komanso mawindo amene mukuwaona kutsogolo kwa video imeneyi ndi nkuti ali chitsekere ngati mmene mukutha kuonera mwanali osatsakula ndi pang'ono pomwe komanso tili ndi mawindo mbali inayinso anali mmene ali chikhalirire muchafotokozera kuti amayi aja amalota kenaka nkudzadzidzimuka kenaka kuona kuti mwana palibe anagona ndi mchimwene wawo nyumbamo kufunsa kuti mwana ukwanisa kukwawa wabwera kwa inu mmuchanso anadzakana kuti ayi podzuka mpamene amakadzutsa anthu ena achibale apabanja ndi zina zotero nkomafa kulira kwa munthu chamuganizira kuti anatenga mwanayu mummatsenga panopa tikupita kumene kuti kacheze ndi mkulu ameneyo tikamve kuti chimene akudziwa ndi chiyani komanso nyumbayo tikuonetsani pa video imeneyi kuti ndi kumene kopezekera Filipe takhalani pompo tikupita ndithu ku nyumba kumene mwana ukapezekera nyumba ija timakuonetsaniyo ndi iyoyo tadutsa ndithu pa msungwi ponsepa
kamunda konseka tikupita kumeneko kuti mpaka tikafike pa nyumba imene mukuiona kuti ndiyakushwa ya raundi. Tikapanga masamu ndi 100 meters mwana wokwawa kushokera kumene kucha koma kapezekera kumeneko. Tatiyeni takhala ndi pompo. Kunyumba kucha ndithu kucha timafotokozera kuti kochedwa ndi kumeneku nyumba yake ndi imeneyi ya raundi imeneyi ndi mmadziwa kumudzi amatha kumangira mpanda kapena kuti kalikole inali yozungulira ndithu kampanda kachonchi konseko kunali mpanda ndeno apa panali kaphomo kamene amakwanisa kulowera ndi kumakagona nyumba mmenemo. Ndiye mwana uja akufotokoza kuti wadzapezeka ali pempeni mkhonde mwa nyumba imene atakwanisa kulowa polowera apa pali kampanda kalikole timati kalikole kumudzi pakalikole kamene mwana kwanisa kulowa ndi kukhala pamene pa anthu ajano amava kulira kushokera kumeneko malingana ndi malipoti amene tatolera. Iyayi okondedwa omvera komanso nonse amene mukutitsatira ku grupo yathu imene ya Balanso Semanal imene munso ndi imene tagwirira ntchito yathu kuno ku Folotia localidade ya Mang'ani posto administrativo ya Ulongwe mboma la Ngonia chigawo chino cha Tete kumenenso kunachitika nkhani imeneyi yozizwa ndi yodabwitsa kuva kuti mwana ongokowa chabe wemiyezi ngapa amene sanakwanise chaka kuchoka pa mtunda wa 100 meters ukapezeka ali ku nyumba kwa munthu wina alipo oganizira kuti anansowetsa kudzala m'matsenga ndetacheza ndi mbali zonse ziwiri inuyo mwava. Ndebe mmenemu ndi mmene tachezera ndi mbali zonse zimene anthu anso amene mukuwaonawa ndi amene anabwera kudzaonerera zinthu ngati zimenezi. Silingalepherebe kuthokoza wena mwa inu amene munathandizira ku nkhani yathu ya mayendedwe. Tikamba za Mr. Mateus ku Chipindu komanso kumeneko kula Rashid ku Chipindu, tikathokozenso Manase Nyamarome Dijuntori wamagetsi ku Domwe Sete amene munathandizira nawo ku gawo limeneli, osewalanso Mr. Binton ku CCP ngakhalenso asanyadira. Tikathokoze pa zimenezi ndi wena mwayo amene munatengera nawo gawo. Tikatene titi tibwererenso tikalowe mu konsolo yathu ya Ulongwe kuti tikapitirize kugwira ntchito zosiyanasiyana. Ine ndi Govert Samuel Lazaro, cameraman Sizitu Kadewere. Zabwino zonse. Yangari bigabu lediela ndiro dolo gatatu irandile so ule mugangabu kama vera tege sumali nkagabu ya losa rutega baria manapo ngaruvera kukuvura vira ukakale yapo vera gova basaidi balasike ningajoge bano olokariwe lady wangonia ndiatira tu imagonde bwanza mbili antu imativesa kugoma ngati kuja chiwinga kudzatu kula ngonia ndi Club Junta Building